Kiambote, kiambote kwa kanda dia Ne Kongo mwawukulu luninanga. Ampangi zame, mbakidi nsangu zeno, e wantu ko, o wantu ansonekene, ya ilumbu eto kulu tuvidi kota mu nzo, diambu dia kimbevo ditwa vangama dia coronavirus, o virus, ditwa dia atu. E mindele amwene vo tuvwa kota ku nzo, ka tuvaikidi diaka ko, kuma kia kimbevo. I dina vo eto kulu tuvidi kota ku nzo. E mo mambu tuvanganga ma lukutakanu kuna vwandi va kimosi twena mokeni, ka tutwa mo vanga ko ya ilumbu. Ngonde zizole zilutidi, e ngonda ye fevereiro, ya i ngonda ye março, ka tuvwende va kimosi ko. E diadi diambu, i diambu tuvanganga dia vwandi va kimosi twena mokeni, tumonaziana, tuzayaziana mavimpi. E wau mbwene vo, e kamba kwa kanda diawukulu dia Ne Kongo. Ko wantu ansonekene vo mbuta muntu ya ilumbu, mu kuna vo winanga muna ndinga nkaka, mbote uvutukila muna Kikongo. Ampangi zame, ndombele nlemvo, lulemvuka. Lutomene zaya kwaku vo, e mambu ivanga, mambu matadidi kanda, twenda bambudi yatu e mbundu. Kansi, ntangu ze nkaka mpe, fwete mona vo, diambu dia nkaka dilenda kwiza dibwidi koko, fwete tela kanda. Dilenda kala diambu dia luyalu vo, diambu dia mvwandilu wetu kwaku Mputu. E mo mambu fwete mo vanga. Atu mpe ntangu ze nkaka, mbona bokele nanga vo mbuta muntu diadi diambu dimbwidi dikamba kwa kanda, mbuta muntu diadi diambu dilenda vanika e sumbula, okamba e kanda, momo i mambu ivanganga. I dina vo, mbila eno ilweke ngwidi, edi e mo mambu mavova mambu muna Kikongo, kilozele mo ko. E kuma diodio i diambu tutwa vanga. Tusia e kanda va kimosi mpasi vo mwakulu tuninanga, e mambu ma Mputu, twena bambudi yatu e mbundu, twena bambudi yatu kinkulu. Tumona vo, tuvangi diadi diambu ana Ne Kongo, twena vwandi va kimosi. I wau mpe diadi diambu dia kimbevo dibwidi. I dina vo, mu kuna bambudi nginanga yatu e mbundu vo, mwawukulu luninanga. Ya ilumbu ka tutwa monana ko. Ka luvilakani ko vo kanda twinanga diau dia nene. Lwendi bokidi ampangi zeno, lwenda yuvudi mavimpi, vo mbuta muntu, vo mpangi nkento kwe luninanga, mu kuna nangi luninanga. Ya ilumbu lukotidi mu nzo, nki diambu lutwa vanga? Na mona vo nkisi unanga miau zeye vo, dilenda sadisa e mpangi aku, nda kambi. Mpasi vo twenda kitanina. Na mona vo coronavirus yatikidi mu nzo, atu, mu kuna vo benanga. Ankaka vo, na mona vo nkovola se isakidi, baka e maza ma tuya, sia mu nzungu, vo na vukisa e maza ma tuya, vava e malulu, vo makadi-kadi. Na wanuka mau, na wanuka zau, bakidi malulu, vo matiti ma manga, matiti ma nti manga, sidi muna maza ma tuya, sidi muna longa dia tiya, maza ma tuya, nge muntu vwende, bakidi e vunga, ukisidi e vunga nge muntu, e nge muntu mu kati mpasi vo, e mo maza ma tuya meza kuna nitu aku. Na kota muna nsi vunga, lina kala vo minuti 30 vo 30, vwende kuna nsi vunga, mpasi vo, e yo maza ma tuya, meninanga vo na maza ma malulu, vo maza ma nkasa ze nti manga, zilenda sadisa. E kuma, kiaki kimbevo, ka izola tuya ko. Na baka e tuya inanga superior e 25 graus, fwete mona vo, ivondele, se kavonda e kio kimbevo. Bakidi maza ma tuya, vukwese maza, sidi maza ku nzungu, vukwese maza. E mu kati sidi e malulu, vo mandudi-ndudi, vo nki makala kiau, vo makasa, matiti ma nti manga, sidi mu kati. Vo kuna zau ko, baka kaka e maza ma tuya, ovukusa. Na vukusa e maza ma tuya, sidi muna longa, longa dia nene vo katini, allez, nge muntu vwende muna kiokio katini, bakidi vunga, allez, ukizipidi vunga nge muntu. E nge muntu kuna kati, yoyo tuya, ibaki mu nitu, fwete mona vo yasu se vaika. Kansi ozingila. 30 minutos, koko Tshivunga. E momo tuya na ibaki ngeye, fwete kubaikisa yasu ye kimbevo mu kati, fwete baika, fwete mona vo maladi mu kati, ifwidi. Na vanga vo mbala tatu, mu suka, mu mwini, mu nkokila, kani lumbu giole fwete mona vo nge muntu vulukidi. Lwenda bokidi ya mpangi zeno. Kizeye ko vo, nzeye vo, kuna tuvwandilanga yetu kulu ka tuna akundi ko, kansi tuna ye atu yetu, tumokena, tutoma mokena, tuzolanga. Nani winanga kanda dimosi. Na mona vo mpangi aku nkaka, zolana, tuma zolananga, wenda bokidi, uyuvuli mavimpi. Kintinu twavwandila. Lwenda yuvuli kaka makanda. Mpasi vo, tuzayaziana mavimpi. Ankaka kembe vo, na bake ayi, ye sebola yoyo mbwaki. Na nika. Na diata kese yoyo sebola ye mbwaki ye ayi, bakidi diaka e wiki. E wiki, eh? E malavu ma nyosi. I wiki yoyo ko. Bakidi e malavu ma wiki, sukadi kalangale, sidi mo mu kati. Kusi kwaku maza ko. E kuma ni sebola, maza kakalanga zau. Kakalanga, kavaikisanga ni sebola. Bakidi sebola zizingi, sidi mu kati, bakidi alio, sidi mu kati, bakidi diaka wiki, ivanga nge nyosi, sidi mu kati. Na nika, na toma nika, fwete mona vo ye ni sebola, vaikisa e maza, e maza mani. Bakidi zo maza le, sidi mu longa. Nzalu zole mu suka, nzalu zole mu mwini, nzalu zole mu nkokila. Nitu ngolo ivanikanga, fwete mona vo mo maladi, kimbevo na kiza, kalendi kota mu nitu ko. Mu kuna nwini winanga nge, mu kuna vanika winanga nge nkento, mu kuna vanika winanga nge ko ana. E kiaki kimbevo, ka kizola ko vo e tuya. Mu kuna nwini winanga nge maza ma tuya. Yandi lima au mpe, ye mbote ikalanga. Na se maza ma tuya, bakidi lima au sidi mu kati. Vo mu mona winanga e wonga di ayi. E ayi mpe lenda se kwani maza mu kopo, bakidi alio, sidi mu kati. Na ivwanda 30 minutos, fwete mona vo ngolo ze ayi zivwidi vaika zele ku maza. Ale bakidi maza, nwini. E mu nsuka na lamuka, bakidi alio, sidi mu kopo, sidi maza. Ka maza ma nzizi ko, maza ka normal. Alio na ivwanda mu kati 30 minutos, bakidi zo maza le, nwini. Mbote divanga nge mu nitu. Lwenda zayaziani mavimpi, lwenda bokidi ya mpangi zeno. Momo i mambu tutwa vwandila. Tuzayaziana, twenda zayaziana mavimpi, tusalasana. Diodio i diambu ngakala diau kwa ana ne Kongo, mwaukulu luninanga, lumingu lwambote. Salaziana, zolana, tambikana e moko, zaya mavimpi ma mpangi aku. Lubokaziana. Unu kia lumingu. Diodio i diambu ngakala diau kwa ana aukulu. Mwaukulu luninanga, nza ya mvimba, ana ne Kongo. Lutoma sala, se mfoko.